Hilagyan ang paniganak, panimbanalay Espiritu. Ingras at kapayapaan ni bat king Diyos sa kaya katamang igpa at king ginutang Yesu Kristo ang bidawon king biyena para kaya katamo at lininis kaya katamo karing kasalanan kapamilataning dayana manatiriya sana kaya kayungan. Mipuri ang Diyos kapilanman. Kapatid ngayon pagmulan tayong dalan ng krus, isa diyata rin puso tamo, ban pigunaman niya ang misteryo Pascual ng Yesus amete, mikutkot at sinubling mebie. Ang kamatayan ng Kristo, pakilala na nung makanano nakatamong kaluguran ng Diyos. Papakit nala naman bayatan din kay katamong kasalanan. Dapat Kristong kay katamong kapanayan, sinubli ang mebie, king ligayan ng igpa, pagkanakana sana, ning tula ning kaligtasan, kambe ning lungkot para karing kay katamong kasalanan, hing katungkulan tang mibiyebie king lugod. Itamang po, magumpisal ko king Diyos sa may payang totoo at kay kayo kapatad, huli may kasala kong bina, king isip, amanwat dapat at may ilawang kakulangan. Huli ni tayo panikapuko kang Santa Maria ang Kapilanman Birhen, kadi sablang anghel ang Santo at kay kayo kapatad, hingi panalangin niyo ko king Diyos sa Ginoo tamo. Manalangin tamo, itamang po. Ginoong Yesu Kristo, kabang makatipon king migugunam, king lasa, kamatayan at pangasublimong mebie, ipagkalam mo sa kami ang grasyang isakwil at painggulutan ang kasalanan. Anti mo ang dapatan mo, at isadya, idake, at idawan ang biya mo para king ikakayap ng kaparaming tao. Anti mo ang turo mo, kanita, mo ang makapakirake kami, karing kikang kasakitan, none, numawang kami naman, king pangasubli mong mebie. Ika ang mabibi at magari, manggaman king adanganga. Amen. Muntata na po king mo ng istasyon. Mumunang istasyon. Yesus, king tauling hapunan. Sa sambanda ka Kristo at layon pupuryan. Kapamilataning banal mong krus, inatbos me iyato. Pamamasa king may pabalita, agpangkang San Mateo. Digaya keka o Ginoo. Inyang may bengina, inuklok yang mengan Yesus, kasulo daring labingadwa. Kabang mamangan la, sinabi ng Jesus, sasabihan ko kay kayo, igmetong kay kayo pagtaksilan ako. May bali sa loob ding alagad, kanitang sinabi ng Jesus, metong at metong karelang kinutang, ako'y tagino, may kibat siya Jesus, ing mitil-til king tinapi na, king pinggan kambe ko, ita yaing magtaksil ka na ako. Ing anak ning tao, harapan na ing kayang kamatayan, anti mo ing inularak ing kasulatan, dapat makalunos na itang tao miging kasangkapan ning pamagtaksil king anak ning tao. Maya po para kayo, ingene mi bait. Kanita Judas, ing migtaksil kayo, migsalita yo. Ako galangin ngamanan mo, Maestro. May kibat siya, Jesus. Ika na mismo ing sinabi.
Kabang mamapon la, Yesus kinuwaning tinapi, pasalamat siya king Diyos, miraso ning tinapi, at binyene karingkeyang alagad. Tanggapan niya iti at kananye, itiya yung kanakong katawan nga nang sinabi. Kay ba't kinuwani ing kopa, pasalamat siya king Diyos, at binyene karingkeyang alagad at nga nang sinabi. Minum ko kaniti, ikongan, uling iti ay kanakong daya, amaging tanda ning tipan ning Diyos, ing daya kung mibubu para king dakal, king ikapatawad daring kasalanan. Sasabihan ko kay kayo, na kuminom pasibayo kaniting alak, hanggang eko inuman ing bayong alak, kambe ko karing kayo. Dinake may iglesia mo king pangapari mo. Ipagkalubong akasan metong ne kapamilatan niting sakripisyo ning kapurian. Ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pabanalan ming balen ay natbos mo king daya. Karingin at bus mo, ipagkalubing sarili mo, anting tinape ning biye. Bustan mong parati na kang pagdulapan, anting pamanganing balen, ake katapat, ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pabanalan ming balen ay natbos mo king daya mo. Yampang meke kaming kalis ning bayong tipan king daya mo. Matulake ngan sanang minum kaniting sibol ning kaligtasan, ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pabanalan ming balen ay natbos mo king daya mo. Binyeme ke kaming bayong kautusan, ipagkalubong pa si bayo rakang takmanding sablang tao, ingupayaning lugod mo, ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pabanalan ming balen ay natbos mo king daya mo. Isulusulwanye ding alagad mo iting tauling apunan, aanting tandaning meto padya iti, king pamag-ari ning Diyos. Idala mo sana king alanggang tao, ding kapatad ming miyango na biye, pati na kami, ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pabanalan ming balen ay natbos mo king daya mo. Ipami at yu kabanwa, misamba niya yung lagyo mo, datang ke kaming kayarian mo, may pamintuan niya yung loob mo, kaya tisulip antibanwa, ing kakanan mi king aldoldo, ibiye mo ke kami king aldongeni, ampo ni patawad mo ke kami ding sala mi keka, antiing pamamatawad mi, karing mi kasala ke kami, mo ke pay Saul king tukso, nunay ikabos mo kami king Marok. Amen. Diyos, kiwaming alanganggang mata sa pari i Kristo, para king ikaligaya mo at ikaligtas mi. Ipagkalob mo king ikaming maging balen mo, kapamilataning daya ning anak mo, kapamilataning pamakisulumi, kaniting sakripisyo Eucharistia, panamdaman miya yung magligtas ng upaya, ning kayang krus at pamanyubling mebye. Iti ang adwan mi, kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Muntatapo king kaduang istasyon. Kaduang istasyon. Menalangin niya Jesus kimula ng Getsemane. Sa sabanda ka, Kristo, at layang purian. Kapamaritaning banal mong krus inatbus me ingyato. Pamipasyag, iba't king maya pabalita, agpang kang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. Mekoya king siyudad, Jesus, at mintaya king bundokdar, ring olibo, antimoing meging kaugalian na, at tinukila kaya ring kayang alagad. Karas da ka rin sinabi na karela, manalangin kayo bakong manabo kintukso. Dinayo yang bagya karela, siniklod at menalangin.
Ipa nga na, nung malyari, idayo meke kaku iting kopa, makanyan man, aliwaing kaburian ko, nunaying kaburian mo yang matupad. Kay ba't nang menalangin, tinikdoya at belikano ring kayang alagad, disnanang matutod ulan ning maraguldang kalungkutan nga nakarela, bakit matutod kayo? Ibang kayo at manalangin, ban eko manabo kintukso. Ing mayap abalita ning kiratang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo, kasan metong apanandam ning mabilugay iglesia, kingaldoy iti, pamasusyan tayo ing maligaya ng pamaylasa ng ginutamo at nga tamong manalangin. Iligtas mo kami, Ginoo, kapamilataning kamatayan mo. Iligtas mo kami, Ginoo, kapamilataning kamatayan mo. Ginoo, ning sablang melalang, isalira ka alagang 80 pirasong kwaltong pilak. Ipagkalumuke kami, ing kalam, tunay kabyasnan, panparatira kang ipahigit, at ipagpamikaluguran keka kesaking sablang bagi. Ipanalayin tamo king Ginoo. Iligtas mo kami, Ginoo, kapamilataning kamatayan mo. King mula ning Getsemani, sinabi mo, ing puso ko mangapnuyang kalungkutan at mistulang kamatayan. Pakaluluan mo kami, kaya kaming kainan, arap ning kasakitan at kamatayan. Ipanalangin tamo king Ginoo. Iligtas mo kami, Ginoo, kapamilataning kamatayan mo. Ginoong Yesus, makilalang king Bie, at piyalimbawanan, king sablang kabanalan, miyatulan kang mate, pagkalaman mo kaming kapatawaran at kaligtasan, ikaming mga intulid kaparusan, ipanalangin tamo king Ginoo. Iligtas mo kami, Ginoo, kapamilataning kamatayan mo. Jesus, ake kaming talapangabos, saupan mo kami, dumake, king kekang kasakitan, kapamilataning pamagpenitensya, ban makapakiraki kami, naman king ligaya, ning kekang pangasubling mebye. Ipanalangin tamo king Ginoo. Iligtas mo kami, Ginoo, kapamilataning kamatayan mo. Busan ning dusam mo, king mula ning Getsemani, sinabi mo, igpa, matupating kaburian mo, ipagkalumuke kami, balangaldo, ing sikanan, makibat, king awos ning katungkulan, kambening katapatan at lugod. Ipanalangin tamo king Ginoo. Iligtas mo kami, Ginoo, kapamilataning kamatayan mo. Igpami at tsukabanwo, misambanin lagyo mo, datangke kaming kayarian mo, ipamintuan nilog mo, kitisulip, antibanwo. Ing kakanan mi king aldo, ibe mo kay kami king aldo ngeni, ampon ipatawad mo kay kami din sala mi keka, antimoim pamamatawad mi karimi kasala kay kami, emo kay paisaw kintukso, nunay kabos mo kami king sablang marok. Diyos, alubos mayupaya, pamingwa mo kami, ikaming pepay na, naning kasalanan, at ipagkalumuke kami, ingatuklasan mi, ing bayong biye, kapamilataning pamaylasa, ning kapakamalan mong anak, Jesus, amoy bibiye at magari, manggaman king alanganga. Amen. Muntata na pungeni king katlong istasyon. Katlong istasyon. Jesus harap ning Sanhedrin. Nasambanda ka Kristo at layong pupuryan. Kapamilataning malmong krus, sinatbos may yato. Pamipasyag ibat king maya pabalita agpangkang San Marcos. Gay ke kau Ginoo. At delare Jesus himbalening mata sa saserdote. Karin la makatipon ding sablang pamuntok daring saserdotes. Ding makatwa, ding balen at iskribas. Tikyan ni Pedro Jesus dapat makarayong bagya. Tinaglusya ang gakimpatyo ni balening mata saserdote. Karin ni Pedro linuklukya, lelening dapo, at bigsalab yang kayabera, ding gwardya. Din pamuntok daring saserdotes at ting kabilugan na Sanhedrin, pilit lang maninto ni ebidensya, laban kang Jesus, bareng papate. Dapat alalang akwa na anuman, dakal lang saksi ring mamigawang patutu laban kayo. Dapat imiyag pangagpang ing karelang deklarasyon.
Ating mapila na sinaksi laban kaya at ngarang migsalitang kalaraman. Dindami ing sinabi na, lasakan ke itin templong gewang tao at kilubning at lungaldo mitalakadyang aliwa a era gewa rin tao. Makanyan man, emurin miyag pangagpanging karelang patutu. Tilalakadya ing mata sa saserdote kingarap ning kapulungan. At kitnan ni Jesus, nano nga sabi mo, kimbibintang da keka. Bakit eka makibat? Bitasang may kibat Jesus, may natili ang alambulad. Kitnan niyang pasibayo ning mata saserdote, ika ing Kristo, ing anak ni Diyos. Hakupin nga ng may kibat Jesus, at ikayo, akit siyang anak ning tao, ang makalukluk kindaning wanan ning mayupaya. Akit siyang daratang atyu, kimbiga ning banwa. Ginabak nining mata saserdote ing sarili ng imalan, at nga nanantala pa ring saksi, ikayo mismo, dindamyo ing kalapastanganan na king Diyos, nanong indesisyon nyo, ing ngatol da ilangan, sukat yang ipapate. At ding mapilan, tiglurande, tikbande lupa at penumbok, ulan muna mo, nano, nino ing menumbok keka, ngarang sinabi kaya, at penampaling de. Ne alabog ing kalinangan ning kay kangamano. Ipanalangin ta mo king Ginoo. Ginoo, pakaluluan mo kami. Minta ka Jerusalem, ban pailasa, at uli ning lungub ning kayan ligayo. Paano manan may iglesia mong maglakbe ketiking yato. Ban mirasya kim Pasko ang ena magwakas po. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakaluluan mo kami. Ing krus mo yung dutong nimbye. Saupan mo kaming dumake kimbungan ning kaligtasan. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakaluluan mo kami. Inukamanda kang alaking katuliran at miyatulan. Pasiknangan mula detang lulupigan da kinlagyo mo. Uli ning katuliran. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakaluluan mo kami. Anak ning tao, datang kang pasibayo kambening upaya, ban matul king yato, maging mapamakalulu ka sanang hukum, karing mete sasalpantaya kim banal at Trinidad, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakaluluan mo kami. Pami at suka banwa, misambay niya yung lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan inlog mo, kaya tisuli pantibanwa. Kanan mi king Aldo, ibiyem kay kami king Aldo ngeni. Ang poing patawad mo kay kami rin sala mi kay ka. Ang pimpamatawad mi karimi ka sala kay kami. Mo kay Pai Saul kin tukso, nung naikabos mo kami king Marok. Amen. Ginon Diyos sa tikpaning meto ketawan. Pagkalaman mo kaming be kapamilatan ng pamaylasan ng kekanganak. Ipagkalub mo sana, ikaming darake king kayang kamatayan, kapamilatan ng penitensyo, makapakirake kami naman sana king kayang pangasubling mebye, kambel di sablang kapatad mi. Iti aduan mi king kapamilatan na namang Kristong ginumi. Amen. Muntatana po king kapatay estasyon. Kapat ay estasyon. Piglatikwan de at pitungan ng koronang suksok Jesus. Sa sambanda ka, Kristo at layon pupurian. Kapamilataning malmong krus, inatbos me ing yato. Pamipasyag king maya pabalita, agpang kang San Marcos. Ligaya keka o Ginoo. King kapagnasan ng apamatulan nung Pilato, ring tao, pepabulos ni Barabas, pepabatbat ni Jesus, at kay bat binyene karela, ban ipakure kay krus. Delare ding sundalo si Jesus, king Pacho, kilubding pretorio, at tinipon do ring sablang sundalos.
Belabalan de Jesus, king metong amalutong imalan. Ginawa lang koronang suksok at pinutong de kaya. Pisunusunureng sa saluduan ngara, duwidya ingari daling Diyos. Pemukpok de buntok, king kaperasong timbo. Pamaylasa mo, piglatikwan dakat pito nga ng koronang suksok. Saupan mo kaming tanggap, king mit mong lugod at kapibabatan, king sablang kasakitan, amalyarim dalanan. Ipanalangin tamo, king Ginoo. Sa sambanda ka, O Kristo, layong pupuryan. Ginoo, kaya kaming talapangabos. Ibiyem mo kaya kami ing espiritu ning pamanisi, at pasiknangan mo kami, busal ning pamakilaban mi, king sablang marok. Ipanalangin tamo, king Ginoo. Sa sambanda ka, O Kristo, layong pupuryan. Ipagkalog mo kaya kaming Kristiyano, at dekayanan mo, king pangapropeta mo, ing adalami, ing masanting a balita ning kaligtasan, karing sablang tao, at mipmong tepangan na loob, makaibye patutu, king kasalpantayanan mi keko. Ipanalangin tamo, king Ginoo. Sa sambanda ka, O Kristo, layong pupuryan. Pamatulan mo ding maliligali, king sikanan ning lugod mo, at saupan mo lang makatalastas, king atin lang kapatad, amalugud at makisan metong karela. Ipanalangin tamo, king Ginoo. Sa sambanda ka, O Kristo, layong pupuryan. Ginoo, makilalang king biye. Ganakan mo lo ding kapatad ming mesawi king labanan, o kalapastanganan ding parang tao. Idala mo sana king biye alang kamatayan, king kekang kayaryan. Ipanalangin tamo, king Ginoo. Sa sambanda ka, O Kristo, layong pupuryan. Ipami at sukabanwa, misamban niya ang lagyo mo. Datang kaya kami pamagari mo, mi pamintuan ning loob mo, kaya sulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibigay mo kaya kami king aldo ngayon. Ampo, ipatawad mo kaya kami, magsala mi kaya. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga mo kaya pa'y Saul ken tukso, nunay kahabos mo kami, king sablang maro. Amen. Diyos, alubos mayupaya, at mapamakalulu, king pamisip at pamipasikan, ning banal na espiritu, parati ming aduan keko. Ibayo mo sana, karing katawan mi, ing lasa ng Kristo, ban apal tomiyo, ing biyena anting Diyos. Itiyang aduan mi, king kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Muntata na po ngeni, king kalimang istasyon. Ing kalimang istasyon, tinggap na yung Jesus ing krus, sa sambanda ka Kristo, at layon pupurian. Uli ning banal mong krus, sinatbos ning yato. Pamipasyag, iba't king maya pabalita, agpang kang sanwan. Kanita, aldoning Paskwa, at mag-aalas 12 na ning augtuanaldo, sinabi ng Pilato kareng Hudyo, oy ni ingke kayong ari, dapat kilisak da, patenye, ipako ya keng krus, ingke kayong ari. Nga nang kinutang Pilato karela, may kibat lading pamuntok da ring sacerdotes, alaking ari nung emu isesar. Inya binyena neng Pilato karela, Jesus bareng ipaku keng krus. Inya king ware Jesus, linwalyang mamusan keng keyang krus. Papuntala king lugal amayayawus, lugal ning bungu, Golgota king salitang Hebreo. Ing mayap abalita ning kekatamong kaligtasan. Kapurian keko, Kristo.
Ngayon pagmasusyan tayo ing misteryo ning pamaylasa ning mengabos. Maus tamo kim pakalulo ning Diyos nga tamong sumabi. Dakayanan mo kami. Dakayanan mo ke Ginoo, Karingbungan karingbungan ning lasa mo. Ginoo, inakwan mo ngan ing makarine-rine kamatayan babo ning krus. Dakayanan mo kami king ligaya uling kekang pamanyubling mebye. Ipanalangin mo kami, O Ginoo. Dakayanan mo ke Ginoo, karingbungan ning lasa mo. Ding dakala tao, inawad day ni pakura kaking krus. Pakaluluan mo kami at ding sablang tao, ban luminis kami at mikabos, ipanalangin tamo king Ginoo. Dakayanan mo ke Ginoo, karingbungan ning lasa mo. Sikwil daka at pinili Rey Barabas, ame kamate tao, iligtas ring sablang niya tulan king kamatayan. Ipanalangin tamo king Ginoo. Dakayanan mo ke Ginoo, karingbungan ning lasa mo. Pagtaksila na kaning metong karingkekang kakaluguran, saupan me ing balayan mo ban paratiyang maging tapat keka. Ipanalangin tamo king Ginoo. Dakayanan mo ke Ginoo, karingbungan ning lasa mo. Ting pangamate mo, lesak me upaya ning kamatayan. Pasublian mong miye maligaya ding sablang kapatad mo. Ipanalangin tamo king Ginoo. Dakayanan mo ke Ginoo, karingbungan ning lasa mo. Igpami at kabanwa, misamban niyang lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng loob mo kaya tisuli pantibanwa. Ingka kanan mi king aldo, ibiya mo ke kami king aldo ngeni. Ampoy ipatawad mo ke kami ding sala mi keka. Antim pa mamatawad mi karing mi kasala ke kami. Mangay mo ke pa isaul kintukso. No na ikabos mo kami isablang marok. Amen. Kaluguran ming Jesus, in krus yung instrumentong pamarusa karing pusakala kriminal at lalaban king patakaran ding kapamahalan. E miyabot isipan nung bakit mi patong yang iting mi patong niya iting karing pagomo. Ikang sibol ni nganggang kayapan, mitnong lugod at kapakumbaban, menglingap iting krus ning iti yang ligtas kaya kami. Uli ning kaya kaming dewakan, uli ning kaya kaming kainan, ning kaya kaming kamalyan, ang gangeni, Jesus dakala pa rin mamusan king krus, apasari na ning kaya kaming kakulangan ning masabal karing aliwa. Ibiye mo pa ing grasyang saupan milang mekbekot kaniting kapamilataning lugod mo tingal doldoming pamibiye-biye. Amen. Muntata na po king ka na may istasyon. Kana may istasyon, mi subsubya Jesus, lalam ning beyata na ning krus. Sa sambanda ka Kristo at layon pupuryan. Uli ni malmong krus, sinatbos meng yato. Kabang pibekot-bekot ning Jesus, ing mabayat a krus, papunta king Kalbaryo, din tao, pituyatuyate at kelian, inonsulto, anting metong a kriminal, ing balamuludo ng katawan na may nana, uli na ning puyat, barog at pagal, ala ng gustong sikanan, at king tindi ning bayat ning krus, at kainan, mi pasubsubya king gabon. Halos enemi talakad, dapot, sige pamurin impaspas ning latigo ning sundalos, king mal ng pago at buntok. Jesus, piya kumo at pibata ing sakit at dosa,
Misubsub ka, uli ning beyatan, ding ke kaming kasalanan. Uli naniti, adwan mi ing saup mi, at ngaming sasabi. Ginoo, ibiyem kaya kaming kasaupan mo. Banding mani muna at mumugit king gobyerno, ding politikong magnasang milukluk king upaya, magasalasang tapat king tungkol dang sinumpan, ate pabayat pa king krus, ning kalukan ding dakalataw, ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, ibiyemo ke kami ing kasaupan mo. Para karing merimla na loba katoliko, at karing meliling kinawul karing miyayaliwang sektas, panalangin tamo king Ginoo. Ginoo, ibiyemo ke kami ing kasaupan mo. Para karing magnasang maglinlang karing taong mababo pakapaniwalan, king tunay iglesia at kasalpantayanan, eresa gagamitan ning krus sa simbolo ning kekang pangamartir, ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, ibiyemo ke kami ing kasaupan mo. Ipami at ikabanwa misamba niya yung lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan in lubmuket sulipan ti banwa. Ing kakanan mi kingaldo-aldo, ibiyemo ke kami kingaldo ngeni, amponi patawad mo ke kami ding salami ke ka, anting pamamatawad mi karing mi kasala ke kami, emo ke paisawol kintukso, nune ikabos king marok. Amen. Ing distansya ning pretorio, hangga king kalbaryo, binang marayo. Dapot malambat meng lekaran iti Ginoo. Pase-pase ka, alos bulag noreng mata mo king luat talikabuk. Ating katawan mo tadtad niya king sugat at galos. Ing dalan bikwal-bikwalya at mabato. Pupusanan me pa ing mabayat a krus. Anyay makapagmulala ing misubsub ka. Ginoo, ikami man mabayat lareng krus ming pupusanan. Emo sana pa intulot ing mipasubsub ke, kingaluk ning pamikasala. Nunedinan mo keng sapat asikanan, banalabanan ming tukso. Ning matulid, apamangilag king bayat ning krus. Amen. Amen. Muntata na po king kapitong istasyon. Kapitong istasyon, isimoning si Rene, sinopaning memusan king krus, Jesus. Sa sabanda ka, Kristo, at layang pupuryan. Uli ning banal mong krus, sinabos may yato. Pamipasyag king maya pabalita, agpangkan San Lucas. Ligay kaya ka, ugin. Anyang delaran ni Jesus, ban ipako king krus. Akasalubong ni ing metong alalaking iba't king baryo, ing lagyo na Simon, tawaya si Rene. Pinigil de at peposan ing krus, kaya kagulutan ng Jesus. Ing maya pabalita ng kikatang kaligtasan. Kapurian kaya ka, Kristo. Ing kalbaryo, aslaganing maralumdum mayato. Manalangin tamo bang parati lang mibuklat, ding matatamo kaniting sala, ngeni nga tamong agnanagnan manalangin. Pamasalan mo kami, Ginoo, kapamilatanan ning misteryo ning krus mo. Ginoo, biriyan mong dumakeya ing tao sirene, king mabayat mong krus. Ipagkalub mo ka bang ipasakitan kami, makapakisyan metong kami king kekang lasa, ipanalangin tamo king Ginoo. Pamasalan mo kami, Ginoo, kapamilatan ning misteryo ning krus mo. Ginoo, sinabi mo bang maging alagad mo kami, sukat miyang pusanan, ing krus mi aldoldo. Antabayanan mo kami potang arapan mila, ding kapag subukan ning biye, ipanalangin tamo king Ginoo. Pamasalan mo kami, Ginoo, kapamilatan ning misteryo ning krus mo. Binyera ka ding kasalang mo, karing me kamateke ka. Pagkalumusa na kilub ning iglesia, ikamingan magobra kaming nung tula at lugod.
bang marapal neng datang, ingke kang kayarian. Pamasalan, Ipanalangin tamo king Ginoo. pamasalan mo kami, Ginoo, kapamilatan ng misteryo ng krus mo. Igpami at kabanwa, ni sambanyay lagyo mo. Datang ke kaming kayarian mo, mi pamintuan ng lob mo ke tisulip antibanwa. Ang kakanan mi king Aldoldo, biya mo kaya kami king Aldong yani. Ang po ni patawad mo kaya kami ding sala may kaya ko. At yung pamatawad mo karimi kasala kaya kami. Mga magipay sawal kintukso na nigabas mo kami sa blang marok. Amen. Diyos, kapamilataning pamaylasan ng Kristong ginumi. Linigtas mo kami king kamatayan, abungan ning kasalanan ning yato. Maging memalian na kami naman sana ning banwa. Itiyang ayaduan mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Muntata na po king kawalong istasyon. Kawalong istasyon. Kaya kisabihan lang Jesus ding banal na babay ni Jerusalem. Sambanda ka, Kristo at layon pupurian. Kami pasyag ibat king maya pabalita, agpangkang San Lucas. Tutokyan da rin da ka latao, Jesus. Kabilang kareti ding babay manangis at mangulali ulina. Peliktan na lang Jesus at sinabi na karela, Anak ng babae ni Jerusalem, eyo po tatangisan. Ing tangisan niya ing kay kayong sarili at ding kay kayong anak. Tandanan niyo ini, datang ing aldo, nung nanorin sa biyandaring tao, kapalad daring babaeng baog. Ding kapilan man, emeng anak, at kapilan man ay papasuso. King maya pabalita, yung kay katamong kaligtasan. Pupurihan ka kay Kristo. Pupurihan tayo ay Kristo, ingarin ng sablang nilalang, at miging mapaminto, hangga king kamatayan. At iparangal ning pa, anting Ginoo ning ligaya. At ngini manalangin tamongan sumabi. Ginoo, pabusdan mong tangisan mi ang kasalanan mi. Ginoo, pabusdan mo, itangisan mi kasalanan. Enyang papunta na ka Kalbaryo, demdam mo lang managulali ding babaeng magsalbat. Saupan mo kami, dumaki king kasalanan, ngening karing pamagkasakit. May alipit at masasakwil, ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pabusdan mi, tangisan mi kasalanan. Inusok na karing babae ang ning Jerusalem, ing tangisan dalad, ding karawakan, ketang panawon da, dinan mo kaming sikanan, magubra para king kapayapaan at katuliran, ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pabusdan mo, itangisan mi kasalanan. Ginoo, kalupa daring babaeng Jerusalem. Turuan mo kaming ibaling milaring panimanmami king pamin tungkol ming biye, kay bat ming kamatayan, ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pabusdan mo, itangisan mi kasalanan. Ginoong Isus, paintulot mo ing keking lugod, keka at karing taong makilala sa king masayaming pamanyaw, karila at iking bilang ding luhang managos karing kekang mata. Ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pabusdan mo, itangisan mi kasalanan. Ipamiat chukabanwa misambaning lagyo mo, datang kay kaming kayarya mo, pamintuan ng loob mo kiti sulipan ti banwa. Kanan ni King Adoldo, diyang kay Adoldo,
Ampon ipatawad mo kami kaning kasala kay kami. Ni paisa. Ang kintuksonin. Tapos ang sablang dapat tapat la o Jesus, ditang babaeng Jerusalem, king pamagdami, damira at lunos aliwa. Ding squatter, ding alang kapamintuan, ding alang ulian na pabibali-bali, at aliwa pang biktima ning alang pakundangan, ning tao king kekang kautosan. Ing luguran mi, ing kaparaming tao, anti mo ing lugod, miking kekang sarili. Amen. Tatana po kayong Magtatana po kasyon. Ay stasyon. Kasya may istasyon. Jesus mi pakuya keng krus. Sa sambanda ka, Kristo at layong pupurian. Ulining balmong krus inat busme ing yato. Pamipasyag ibat king may pabalita agpangkang San Marcos. Ligaya keka o Ginoo. At dela de Jesus kindugal aw sandang Galgota. Ing kabaldugan na lugal dimbungo. Dinenendeng ala kasimutanan mira, dapat ene ino. Pinakure keng krus at pirake-rake de, ding sundalos ing kayang imalan. Pipagsapalanan la banabalo ranong sanong dake ing mangintulit, king sablang metong. Alas 9 ning abak, inyang pinakure keng krus, sinulat de babo, ning krus ing dalom laban kaya. Ing ari daring Hudyo. Kayagnan na lang mi pakong Jesus, ring adwang tulisan, ing metong kimbanda ng wanan, at ing metong kimbanda ng kaili. Piglibak dering sa lalabas, at pipiling-piling dala rin buntok da ngara. Aha! Ika ing makalasak king templo, at italakad me kilubning at lungaldo. Ligtas mo ngeni ing sarili mo. Kuldas ka keng krus. Pituya-tuyara, diyan naman ding pamuntok da rin saserdotes at ding eskriba. Ngara king metong at metong. Dinigtas na la ding aliwa, dapat ene aligtas ng sarili na. Paboren niya yung kuldas ngayon keng krus, ing Kristo. Ing ari na ng Israel. Nung akit miyang kuldas, maniwala kay Keya. Lilibakan da naman, ding tulisan, makapako, mingat ba kaya? Ing maya pabalita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keko o Kristo. Ala kaming pagmaragul, nunay ing krus ning ginuming Yesu Kristo. Yaing kaligtasan ning yato. Kambening matatag akasalpantayanan, ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, iligtas mo kami, kapamilatan ng krus mo. Anak ning Diyos, detang linawe kintansong ubingan, king ilang anting tandaning kaligtasan, kinayaplo. Kapamilataning kay kang krus, ulwan mo kami karing makamaddag dangket, ning ketasan, at pamanusig king katawan. Ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, iligtas po kami, kapilat ng krus mo. Anak ning tao, makatas babo ning krus, anting tandaning kaligtasan. Kapamilataning kekang pamaylasa, itas mo kami king ligayo, kayabe mo, ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, iligtas mo kami, kapamilatan ng krus mo. Kabang atyo kababo ning krus, ding daralan paglibakan dako, erabalo ing kasakitan mo't kamatayan, para king karelang kaligtasan. Ipakilala mo karing emaniwala king Diyos, karing esa salpantayo, karing mapaglibak, ing degulaning lugod mo para karelo, ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, iligtas mo kami, kapamilatan ng krus mo. Kabang magdusa ko, pitaru-tarura ko, amunan king kuldas king krus,
Ipakit mo karing sablang tao, ing makaligtas ng upaya, ning kekang sakripisyo. Ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, iligtas mo kami, kapamilatan ng krus mo. Sinabi mo, kabud mitas ka king yato, ilapit yo kanako ding sablang tao, ipagkalub mo nung nukarin ko, karin at yu kami naman, bandumake king kekang ligaya, ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, iligtas mo kami, kapamilatan ng krus mo. Ipamit yu kabanwa misambanyeng lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mipamintuan ng loob mo, ketisulip antibanwa. Ing kakanan mi king Aldoldo, ibiye mo kaya kami king Aldongin. Ampong ipatawad mo kaya kami, ing sala mi kaya. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Ngaya mo kaya pa'y Saul kintukso, na ikabos mo kami, ing sablang marok. Amen. Ginong Jesus, denggamat mong madalas menaplos karing masakit, kinawul karing anak ayalang kamuang-muang. Denggamat mong memendisyon karing dita katinape, ban manganlo ding dakal. Ngeni, gamat lang makapako at enamigalo. Deng bitis mong malugod, linakad karing parang at syudad ning Judea. Ban ipanaral mo, ing pamikakalugod at ing mayap abalita ning kaligtasan daring sabla. O yan, makapakula naman, ban na lumakad kapilan man. Amunan da ka po ding kekang kasalang, kuldas ka ken ngara, nung ikapin ing tunay kang Diyos. Dapot iti emugewa, ulining emuagawa. Nune pauli na ning lugod mo ke kami. Ikengeni umemo nang iligtas. Lugod ing sangkan, ning makalunos-lunos mong aske, kabang kukut-kut do karing gamat mo at bitis, ding pakong mga tilos. Ginong Jesus, ibiye mo sana po kaya kami, ing grasyang masayang tupad karing turo mo, para king ikapuri mi, nune bunga na sana ning lugod mi keko, at karing kapatad mi. Amen. Muntata na po king kapulong istasyon. Kapulong istasyon, ing mapanako sinisi, sasambanda ka Kristo at layon pupurian. Pamipasyak iba't king mayap abalita, agpangkang San Lucas. Piglibak niya naman ning metong karing kriminal ang makabitin nga na. Aliwawari ika ing Kristo, iligtas mo ing kegang sarili, pati na kami. Dapot sebiyana ning metong ing kayabe ng ngana. Ala na kang takot king Diyos, ikata parehas katang iparusan matulit para kay kata ing magdusang antikaniti uling na ning depat. Ulining depat tamong marawak. Dapot intaong iti alayang bitasang depat amarawak. At kaybat sinabi ng Jesus, Jesus, emo ko sana kakalingon o tang datang nakang bilang ari nga ng Jesus kaya. Ing katutuan sasabihan mo kay ka, ngini mo rin akayabi mo ko king paraiso. Ing mayap abalita ning kay katamong kaligtasan. Papuriang kay ka, O Kristo. Malagwayang mamatawad ing Ginoo, mabagal yang mimwa, nalalawan nung makatapilan tami sa sakop, king kami kasala, nunenong makananotang katapatan tikdo, pasibayo, at matulid ka ring baluktutang dapat. Inya, duwan tamong ngeni, kaya ing kapatawaran, dingge katang kasalanan,
at nga tamong sumabi. Ginoo, patawaran mo kami mo kung ening ikasalak. Ginoong Jesus, madalas mababaldog ko king pamikasala. Eko diri ng pansin ing iti makaragdag king kekang pamaylasa. At eko sisisyan ing turo mo at ning Santa Iglesia. Inya ngaming manalangin. Ginoo, patawaran mo kung kining may kakasala ko. Ginoo, uling ning gulugod mo. Binye at likuan meke kami ing sakramento ning confession. Ban makikasundo keko kay batming may kasala. Dapat madalas pikatamaran ming sumisi at lumapit keka. Inya ngaming manalangin. Ginoo, patawaran mo kining may kakasala ko. Ginoo, ikaw mo ing makibalo king oras ning kakong kamatayan. Anti mo itang sinising mapanako. Kabang makabayubeya king krus. Ibiyam mo na sa kami ing panahon. Ban makasisi king makataktak karing kekeng kasalanan. Bayo ke mapatlud ay unawa. Inyangyan ming manalangin. Ginoo, patawaran mo kining may kakasala ko. Igpami at sukabanwa, misamba niya ilagyo mo, datang ke kaming kayarian mo, mi pamintuan ing loob mo, keti sulip antibanwa. Ang kakanan mi king aldo, biya mo kay kami king aldo ngayon Ang poni patawad mo kay kami ding sala mi kigo. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kay kami, mo kay paisaul kintukso, kabus mo kami sablang marok. Amen. Ginoong Jesus, binaming linusan, itang mapanako sinisi karing depat ng kasalanan at may pagkalaman yang kapatawaran tang mapalad ang mapanako. King tauli ng pinandit ning biyemo, pati ligaya banwa inako mo. Ginoong Jesus, dakala ring taong bisang magbayo, ting magnasang mibalik alok. Turuan mo king emi pibukas-bukas ing pamanisi at pamangumpisal. At ibiyam mo ing sikanan maglaring kami karetang pikasalanan mi. Takayanan mo keking lugod mo, magligtas ang timonong makananong mo yung patawaran at pigkalaman hanggang kaligayan ka rin banwa itang mapalad ang mapanako. Amen. Amen. Kalabing metong ay istasyon. I Maria at Juan, king kabitisanan ng krus, sa sambanda ka Kristo at layong pupurian. Uling ning mahal mong krus inat busmeing yato. Pamipasyad king maya kabalita agpangkang San Juan. Makatalakad jalele na ning krus ng Jesus, iimana ating metong karing kapatad ng imana. I Maria ang asawa ng Cleopas at I Maria Magdalena. Panakit ng Jesus kang imana at pakamalan ng alagad ang makatalakad ka rin. Sinabi na kang imana, babae, o yan ing anak mo, at nga naking alagad, o yan iima mo, at manibatan kanita, inampun na nining alagad, king kayang pibale-bale. Ing maya pabalita ng keratang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Ing pabakle na ning krus, nung nula makapako, ringgamat ng Jesus, tandane ning pamangawol na ning Diyos, king tao. King pangamate ng Jesus, nakatalikuan lubos mengulila. Likwaning meging induta mo, ing nuwa na induna, adwan tamo ngeni, ing maging karapat-dapat ta sanang anak ng Maria at kapatid ng Juan, inya nga tamong sumabi. Jesus, luguran niya say Maria at ding kaparaming tao. Jesus, luguran niya say Maria at ding kaparaming tao. Ginong Jesus, alang kasimpara ing lugod mo king tao, binyeme ing indumo ke kami, ban maging
talapamilatan mi keka, inya ngaming sasabi. Jesus, luguramiya sa Maria at din kaparaming tao. Ginong Jesus, ing tao at ing yato, may bugnong mabaldog, king kayalan kapaniwalan, at pakamal king malayindo mo. Ibiye mo sa kaya kami, ing kalam ning pamagtiwala, king makaindo ng tunay lugod, inya ngaming sasabi. Jesus, luguramiya sa Maria at din kaparaming tao. Ginong Jesus, ing tao at ing kayang kaligtasan, ya ing sangkan, ning pamikatawan mong tao, kingatyan ning malayindo mo, ilapit mo kesa kayang ngeni, at lalo na king oras ning kamatayan ni, inya ngaming sasabi. Jesus, luguramiya sa Maria at din kaparaming tao. Igpami at yukabanwa, misamban niya ing lagyo mo, datang kaya kaming pamagari mo, mi pamintuan ning lub mo, keto sulip antibanwa. Ing kakanan ni king Aldoldo, ibiye mo kaya kami king Aldongeni, amponi patawad mo kaya king salami keka, anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, emo kaya pay Saul king tuksu, nunay kabus mo kami king Marok. Amen. Ating kalungkutan, anting sundang amataram, sugatan ni ing kekang puso, itiya ing ula ng Simon, inyang idaw ng Maria at Jose, ing banal na bungol king templo. Ngeni Maria at yung kabitisan ning cross, makatalagayang magmasid, tatangis, magkakasakit king lubna, dapot, misan pa king lubna nga na ning puso na. Ani ko alipan ning Ginoo, malyaring kabod ka na kung anti mo ing gingkas mong amano. Ginong Jesus, alang kasimparang lugod, ing memilatan kaya kayong mindu. At ngeni, oyan i Maria, oyan ing indu mo, saksiya, at karame king magligtas mong lasat kamatayan. King lugod alalagpus king kutkutan, penabilin mo ya, ngamuwari, tao, yan ing indu ko, ngeni, babeke ke kayo, ban maging induya mo naman. O Jesus, dakayanan mo kesa, king lugod mo kang Maria, ban maging karapat dapat kaming mayaus kapatid mo. Amen. Amen. Ngeni po mong tatana, king kalabingadwang istasyon. Kalabing adwang istasyon. Jesus meteya baboning krus. Sasambanda ka Kristo at layon pupuryan. Ulining malmong krus inatbos me ing yato. Pamipasyag king mayop abalita agpangkang San Marcos. Ligaya keka o Ginoo. At meralumdum king mabilog alabuad. Madibat king kaugtuanaldo hanggang alas 3 ninggat panapon. Inyang alas 3 na, kinulisak ya Jesus, nga na, Eloy, Eloy, lama sabaktani, nga nawari, Diyos ko, bakit pepaimburisan mo ko? Dimdamdoring mapilan at tao matsukarin, ngara, lawanyu, awsane i Elias, milaiya ing metong karela, sinosoneng aslam ing metong ay espongha, at tinaline king puntana ning metong atimbu, ban pasipsip ne kang Jesus. At nga nang sinabi, laweng tamo nung tipayapin i Elias, baneng ikuldas. At kinulisak yang masikan i Jesus, at mepatadya inawo. Megabak ya ing tabing ning templo, manibat king babo, ang gaking lalang. Panakit daring kapitan daring sundalos, ang makatalakad tulid na ning krus, nung makananuyang mepatad ay inawa i Jesus. Sinabi na, tunepin ing taong iti, anak nening Diyos. Ating mapilan ababay, amagumasid king marayo.
kaya Bea Careti, i Maria Magdalena, i Salome, at i Mariang imadari Santiago, anak ng Zebedeo. Ing mayap ng balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Ligaya at kapurian kang Kristong kakatamong talapan at bus, alinasa at mete para kakatamo. Mikot-kut at sinubling mebye, kimbe alang kamatayan. Kambening marugol ng lugod, manalangin tamo kaya. Ginu, pakaluluan mo kami. Ginu, pakaluluan mo kami. Ginong Jesus, pengako may ing paraiso, king kriminal asinisi. Pakaluluan mo kaming makasalanan, ngening manyawad kami king kekang pakalulu. Ipanalangin tamo king Ginu. Ginu, pakaluluan mo kami. Jesus, akya kaming talapan at bus, piryan mong dinakeya, ingindu mo, king sakripisyo mo, king kabitisan ning krus mo. Ipagkalob mo sana, kapamaylatan na ning kayang pamanalangin, makapakirakya kami king kekang lasa at ligaya. Ipanalangin tamo king Ginu. Ginu, pakaluluan mo kami. Mayap ay Jesus, kabang makabitin ka king krus, penalig me ingindu mo, magsalba kang wan, anting kayang indu. Ibiyeme kaya kami ing grasyang mibiyabiya kami anting tunay mang anak. Ipanalangin tamo king Ginu. Ginu, pakaluluan mo kami. Dibinong talaturo, para kaya kami, memintu ka ang gaking mete ka, babo ning krus. Parati mo kaming turuanan, maging mapamintu, king kaburyaning igpa. Ipanalangin tamo king Ginu. Ginu, pakaluluan mo kami. Kinulisak kang masikan, inyang mateka, ulining lugod mo para kaya kami. Idala mo king maligaya mong kayarian, ding sablang kapatad mi, akalupa mo, linipat na king kamatayan. Ipanalangin tamo king Ginu. Ginu, pakaluluan mo kami. Igpami at subanwa, misambanyeng lagyo mo, tatangkya kami ing pamag-ari mo, mi pamintwan ning lub mo, kete sulip antibanwa. Ing kakanan mi, King Aldoldo, ibiya mo kaya kami, King Aldo ngeni. Ang poing patawad mo kaya kami, ding sala mi keka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Emo kaya paisawul king tukso, nunay kabos mo kami, King sablang marok. Amen. Diyos, biryan mong kabang makabitin niya, babo ning krus ning anak, at suya lelena ing mal ay induna. Saupan me ing banal mong iglesia, ban kambe ng Maria, dumakeya king lasa ng Kristo, ban makapakirakaya naman, king tula ning pamanyubli ng mebye. Itiyang aduan mi, king lagyo ng Jesus. Amen. Muntata na po, king 13 istasyon. Kalabing-atlong istasyon, mikot-kot ya Jesus, sasamban na ka Kristo at layong pupurian, pulining may inatbos mo. Tapasyag ibat king, pamipasyag ibat king maya pabalita, agpangkang San Lucas. Atin meto nga lalaking milagyuan Jose, Tawya Arimatea, ing metong karing balen na ning Hudyo, mayapya at gagalangan daring tao. Kabilang niya karetang manaya, king panyatang ning kayarihan na ning Diyos. Bistaman miyembro ni ning Sanhedrin, eya ayon king desisyon dang depat kang Jesus. Pintala ni Pilato, at inawad ni ing bangke ng Jesus. Inyakildas ni ing bangke. Binalot ne king ulas, alinen, at binili ne king kutkutan, alinukib king bato, ayepa bitasang megamit.
Aldo Biyernes kanita at malapit nang magmula ing Sabat. Tinukila kang Ose, ding babaying talatuki ng Jesus. Manibat Galilea, atikit de ing pikutkuta na, pati na ing pangabili na karin ning bangke ng Jesus. Kaybat na nito, minulila at migsadyang pabanglo at mira para king bangke na. Migpay nawala king Aldo na ning Sabat, anti ing yuyutos na ning batas. Ing maya pabalita ning kekatang kaligtasan. Sa samban at pupuryan tayo, ing kekatamong talapanatbus, alinasa, mete kekatamo, mikutkut, ban subling mie, kingalananggang bie. Mitnong kapasalamatan at lugod, manalangin tamo kang Kristo. Ginoo, pakaluluan mo kami. Kristong ginomi, mikutkot ya kalupaning bini, amamungang dakal, king bie alananga. Saupan mo kami, ban mate ing kasalanan kaya kami. Kanito, miras kami king bie kayabe mo, at ningig pa, ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakaluluan mo kami. Dibinong talaturo, kilob ding at lungaldo, at syuka king kutkutan. E nakakit ning ninuman, saupan mo kaming lugod, king bie, makasino, kayabe mo king misteryo ning igpa, ipanalangin tamo king Ginoo. Hika Ginoo ing bayong adan, amin taking kayarian ding mete, ban iligtas laring makatuliran, king karelang pangabihag. Ipagkaloob mo karing sablang alipan, ning kasalanan, ing damdamande ing siwala mo, at subling niye, king bayong bie, ipanalangin tamo king Ginoo. Kristong anak nin Diyos sa mabie, kapamila taning binyag, gewa mo kaming talapakirake, king misteryos ning kekang kamatayan at pangakutkot. Ipagkaloob mo sanang kapamila taning kekang pamanyubling mebye, i kami man subli kaming mie, king bayong bie, ipanalangin tamo king Ginoo. Kordero ning Diyos, kay kaming Paskwa, midawon para king kaligtasan ning yato. Ipagkaloob mo karing sablang tapat, ameyang unabye, ing dumakelo king maligaya mong pamanyubling mebye. Ila, kalupa mo, mikutkutla, bustan mong mielang kayabe mo, king alananggang ligaya, ipanalangin tamo king Ginoo. Igpami at yukabanwa, misamban, iti yang daadawon mi, king lagyo ng Jesus. Amen. Muntata na po king kalabing apat ay istasyon. In kalabing apat ay istasyon, sinubliyang mebya in Jesus. Sa sambanda ka Kristo at layong papuryan. Uli ning malmong krus sinatbus miya inyato. Pamipasyag ing maya pabalita agpangkang San Mateo. Ligaya kay ka ogin. Kabukasan itang aldoning Sabat, may kikitla kang Pilato, ting pamuntok daring pari, ading pariseyo, at ngara. Ginong gobernador, at tatandanan mi po, ing sinabi na nitang mapaglinlang nga ita, kaniting mabiyaya. Sinabi na king subliyang mie, kay bat daring at lungaldo, pakibanteye sapong maigpit, ing kukutan ning anggak kay at lungaldo,
Pota muntala ka rin ding alagad na at panakawan de ing bangke. At kaybat ipamalitara ka ring tao ing sinubliyang mebye. Iting taong tauling pamiglin lang, igitan na pa ing mga pauna. Sinabi na kang Pilato karela, kumakayong bante at munta kayo ka rin. Ipabanteye ing katkutan, king masanting diling paralan, amalyari yung agawa. Mekola at teka sigurado re ing kutkutan, inya dininan deng tatak ing batu. Alikwan dala ka ring magbante, makatanod ka rin. Kalabas ni Haldo ning Sabat, inyang mo nagsumala na ing Domingo, i Maria Magdalena at itapang meto nga Maria, mitalaking kutkutan, banlawente. Kabud-abud, minayon masikan, tinipaya ing meto nga anghel ning Ginu, ibat banwa. Te paragos ne, ing batong takap ning katkutan, at liklukan ne. Maslag antimo ing kildlap, ing itsura na at kasing puti na ning gelong, imalan na. Mitakutan laring bante, at tila mawaring mete king putlara, inyang ikit de ing anghel. Migsalitaya ing anghel, karing adwang babae, nga na. E kayo tatakot, balo ko king pantunan niya i Jesus, a pinakura king krus. Alane keti, silubli nang niya. Anti mo ing sinabi na, munta kayo, lawen niya ing lugar, pibilyanda kang Jesus. Ngeni, mamalagwa kayong mako, at sabyan nyo karing alagad na, king sinubli ng mebye, at munaya kaya kayo ka rin, Galilea. Akit siya ka rin, tandaanan nyo, ing sinabi ko kaya kayo. Ing maya pabalita ning kaya katang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mipnong kapanayan at tula king pamanyubli ng mebye Jesus. Malugod tamo nga duwan ngeni, ing makipakarake tamo, kaniting epasabing grasya, at nga tamong sumabi. Aring maligaya, pakiramdaman mo kami. Aring maligaya, pakiramdaman mo kami. Ginudinalan kang kasakitan at tinggap me ing krus. Ipagkalub mo sana king makapakirake kami, king mapagligtas mong kamatayan, ban makapakirake kami, king ligaya ning kekang pamanyubling mebye. Ipanalangin tamo king Gino. Aring maligaya, pakiramdaman mo kami. Sala at kaligtasan ning yatu, tuburan me ang espiritu mo, karetang sasalpantaya keka, bana pagmasusyande ing pamanyubling mebye, ipanalangin tamo king Gino. Aring maligaya, pakiramdaman mo kami. Sa upan mo ding sablang tao, ban kilalanan da ing anting Mesiyas, baning yatu, mga muya king kekang ligayo, ipanalangin tamo king Gino. Aring maligaya, pakiramdaman mo kami. Kabang maglayag kami kete king yatu, papanatilyan mo kaming anib, uling tapat mong balen at ibiyem mo ke kami ing grasya ning pamanyundo, ang gakingaldo ning kekang pamagbalik. Ipanalangin tamo king Gino. Aring maligaya, pakiramdaman mo kami. King Cruz, migpakong babaka, dapot mi parangalan ka, king wananib pa. Tipunan mo ring mayang ubye, ming kapatad, king ligaya ning kekang kayaryan, ipanalangin tamo king Gino. Aring maligaya, pakiramdaman mo kami. Ibami tso kabanwa, misamba niya ilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ng loob mo, kaya tisulip antibanwa. Ingka kanan ni King Aldo, ibiyem mo kaya kami King Aldo ngeni, ang poning pamatawad mo kaya kami, King Salami kaya ka, ang tinging pamamatawad ni, karing mi kasala kaya kami, mo kaya pa isa, wulkin tukso, nunay ikabos mo kami King Sablang Marok. Amen. Ipa, kapamilataning kamatayan ng anak mong pakamalan, simbut me ing kamatayan, at inampang me kay kami, ing dalan pain turo king be alanganga. Saupan mo kaming magmasusi kaniting misteryo, ban ay abayo, na kening kekang espiritu, at mibayit pasibayo, kingaslag ning Ginong sinubling mebye. Amababye at magari kambemo, manggaman king alanganga. Amen. Ipasag tayo ngini, ang kasalpantayanan king Diyos. Sa salpantayaw ko king Diyos, sa mayupayang tuto,
dinalang king panwatiyato, at kang Yesu Kristo nga anak ng bugtong ay kinuta mo. Pagagli king upaayan ng Banal Espiritu, may bait kang Santa Maria ang Birhen, asay lolo ng upayang Poncio Pilato, may pako king krus, mete at may kutkot, at tinipaya ka ring mete, king katungaldo, sinubli ang mebye, pipaytay sa banwa, makaluklok, wanaling Diyos, ibang mayupayang totoo. Iba't ka rin magbalik yan naman kete, ban mo kum ka ring mabye, ampon me nga mate. Sasalpantaya ko, king Banal Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad na rin kasalanan, king pangasiblirang meeting mete, at king bielang angga. Amen. Bendisyon na kayo ng Ginoo, kambilan king sablang marok, idala king bie alanganga. Amen. Ning kapiesta ng San Jose, esposo ning Juan Virgen Maria. Miti punta mong ini, batayang samban, puriyan at pasalamatan ing malugod a Diyos, kaniting Santa Misa. Pasalamat la, kambering karelang pamilya, halmahig, para king pamiparangal kang San Jose, Mr. and Mrs. Danilo Capitulo, Michael Lester and Karina McCormick, Mercedes Pacencia Gonyo, Mr. and Mrs. Ernie Malyari, Maria Flor Anizete, Angela Sofia Pinesa, Marco Paulo Enriquez, Juan Miguel Enriquez, Martin Rico Enriquez. Kapag masusyan king kapiesta ng San Jose, den pong mag-sponsor, Deng and Janet Malyari. Para king special intentions dari, Mr. Rodolfo Pineda and Vice Governor Lilia Pineda, Governor Dennis Pineda and Yoli Pineda, Board Member Maylin Pineda Kayabyab, Mayora Esmeralda Pineda, Labriarga Family, Diana Jane Soronio, Oscar Manansala, Lydia Garcia, Diosdado Pascual, Joan Ocampo. Para king malagwang kapaldanan dari, Jean Daryl Binuya, Usta Gunlayo, Leonor Dizon, Bernadette Lim, Maria Cristina Aromen, Jaja Bansil, Amado, Reynaldo Bansil, Alicia Santiago. Ganakantala naman po rin kalaguran tamong mayango na biye, lalong-lalo na ri, Nilo Faule, Emilio Lingad, Peliza Malyari, Edwin Bitug para king 40 Day, Candelaria, Wenceslao Faule Sr., Honorato Faule, Wenceslao Faule Jr., Violeta Martin, Ofelia Lizoy, Ramon Layog, Harvey Lacson, Corazon Marquez, Gilberto Puno, Pasencia Beltran, Ernesto Quiambao, Jeline Beray, Corazon Pamintuan, Emiliano Sr. at Eustaquia, Leonardo, Herberto, Esteban, Maria Buwan, Yoli Celidi, Benito Ruiz, Arnel Ronquillo, Janjan Pajardo, Prima Isidro, Leonor Bansil, at ding sablang kaladwo king purgatorio, lalong-lalo na detangalanang makaga nakakarela.
Pagkabitala naman po keng misa ngayon ding malang kapaldanan dari Roy Morales at Federico Navarro. Kiligyonig po ang paning anak, paning banalay Espiritu. Amen. Yung grasa at kapayapaan kinutayan sa Kristo, lugod ng Diyos, ating paminsan metong kang banalay Espiritu, mantabi kay kayungan. At keka antimurin. Kapatid si Santala na kaya kataang kasalanan, ban karapat dapat talang pagmasusyan, dating banala misteryo. Ginoy kay memili kang San Jose, ban matupad ing pangako mo kang Aring David. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Biriyan mong San Jose, yang lumingap keka, ba kaming may kaalimbawa, king kanapalukod at kapamintuan. Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Ika ing may kalob kasalpantayanan at kapanayan kang Abraham at kang Jose. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. In Diyos sa may payang totoo, pakadulwa na katamat kayong pangapatawad na rin kasalanan tamo, itala na katasan na kimpilang hangga. Amen. Manalangin tamo. Kay paming mayupaya, pagkatiwala me, ing talapagligtas me, king pamaningat ng San Jose. King saup din kayang panalangin,
manatili sa nang susuyo, ingke kang iglesia, king Ginoong Yesu Kristo, ang mabibiat magari kambemo, at ng banal na Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Parang libong Samuel. King benging nga naning ginukang natan. Puntalan me ing talasuyo kong i David, at sabyan mo, king pasabi ko ing antika niti. Aliwai ka ing mitalakad, king templong pitok nangan ko. Potang matay na ka, at mikutkot king kutkutan da ring makatwa mo. Gawan keng ari ing metong karing anak mong lalaki, at gawan keng matatag ing kayaryana. Yo ing metalakad king templo para kanako, at papanatilyan ke king kapilan paman ing trono ng luklukan. Ako ing maging tata na, at yan naman ing maging anak ko. Nung mikasala ya, parusan keng antimo ing pamamarusan na, ning metong atata, king anak ng mikasala. Manatili ya ing kekang pamilya at ing kekang kayarian. Manatili ya ing kekang trono, king kapilan paman. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ing anak ng David, miyeya kapilanman. Ing anak ng David, miyeyo kapilanman. Parati kong idalit, o Ginoo, ing lugod mong ekukupas. Ibalita ko ing katapatan mo, king kapilan paman. Uling alang kayangganan ing lugod mo, ing katapatan mo, matatagyang anti ing banwa. Ing anak ng David, miyeyo kapilanman. Nga nang sinabi, ating kasunduan, agewa ko, king kakong pinili. Penga ko kang David, at alasuyo ko, king ing lahi na, kakuyang papanatilyan ari, kapilanman, at ing kayaryana, eya miwakasan. Ing anak ng David, miyeyo kapilanman. Kanako sinabi na, sabyana, ika ing tata ko at Diyos ko. Ika ing talaingat at talapagligtas ko. Parati kang tuparan ing pangakong binyeko, at ing kasunduan mi manatiliya. Ing anak ng David, miyeyo kapilanman. Pamamasang ibat, king sulat ng San Pablo, karing tao, Roma. Pengako na ning Diyos kang Abraham, at karing lahi na, king ingyato, maging bandine. Miyabyeyo iting pangako, uli na ning pamaminto ng Abraham, king kautusan. Nune, uli na ning meniwalayo at tinggap neng banal ning Diyos. Inya, makatalakad ing pangako, king kasal pantayanan, ban makilala, king ing pangako, metong yang grasya, ababyenang alang bayad ning Diyos, at makasadya, para karing sablang lahi ng Abraham. Emu karetang maminto, king kautusan. Nune, pati na karetang ating kasalpantayanan, akalupaning kang Abraham. Tatatayangan i Abraham, antimoing sasabyaning kasulatan, papalyaryan dakang tatara, ding dakal abansa. Tatatayangan i Abraham, king arapanan ning Diyos, nung keno na binili, ing kasalpantayanan na.
Ing Diyos, apasubling mye karing mete, at mumutos, king pangal todo ring bage, sadyang makalto. Agyamang balamo, alang kapalyaryan itang panenaya ng Abraham, menayaya pamurin at meniwala, at king antikanitang paralan, milyariyang tatara ding dakal abansa, antimo ing mi pangako keyo, kanitang misan. Ding lahi mo, maging kasing dakal dala, ring batuin. Uli na niti, king kapamilataning kasal pantayana na, metanggap yang banal king Diyos. Ingamano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Parangalan tayo po ing maya pabalita. Kapalad daret ang king templo mo, manok nangan, kaya ka magkantalang kapurian, alang kawakasan. Ligaya kapuriang keka, Ginong Jesus, Ginong Jesus. Yung ginamanatili kaya kayo, At keka antimurin. pamipasya king maya pabalita, agpangkang Mateo. Ligaya keka, o Ginoo. Jacob ay itatang ng Jose, ay asawa ng Maria. Maria ay indo ng Jesus, amay Yawos Kristo. Antikaniti, ing pangabait ng Yesu Kristo. Maria ang induna at Jose, at ilang pamitangwanan kasal. Bayura ikwang may kasal, mayakit king Maria, mabuktot ne. Iti milyari king upaya ning banal na Espiritu. Jose maging asawa na, mitong yang banal na tao. Eneburing misal baga marine Maria, inya binalak ng kawanyanan niya mong lihim. Kabang isipan na ing makanyan, di pakit sa kaya king paninap, ing meto nga anghel ning Ginoo. Nga na, Jose alahin ng David, eka tatakot balaus na naming pakasalan ni Maria. Uling ing kaglina milyariya, king kapamiratan ning upaya, ning banal na Espiritu. Ibait ne ing meto nga anak alalaki, at awsan meng Jesus. Uling niya ing magligtas, king balen na, king pamikasala. Inyang migising ya Jose, ti parana ing utos na ning anghel ning Ginoo. Mayap ng balita ni kaya katang kaligtasan. Kapuriang keka, o Kristo. Ganing aldong iti pag masusyan tayo ing piyesta ng San Jose, ing patron ng kabilugan na Santa Iglesia, no? Yung patron na ng Universal Church. Bakit inawas tayong patron na ng Universal Church? Kasi Jose, ing legal father ng Jesus. Pati sinabi mong legal father, kitang panahon na ito, bunin sabihin, he has all the right, yung kayang isablang karapatan, anting ding
tatang at ing sablang responsibilidad at kayo. So iningat neng may masamas, tirwanane dakal-dakal ng dapat nang ituro, anting metong maya patawo, maya papengari, uling agpangkeng banala kasulatan, iyose, metong yang tawong makatuliran. Kasi sinabi ng metong yang tawong makatuliran, metong yang tawong makajos. Ating metong pangapansingan tamo, kayong tawong ini, minsan man emig salita, king banala kasulatan. May banggiting lagyo, may banggiting istorya na, minsan man ay mig salita. Ay mig complain, ay kineha, ay may ngutang alayang binggitan ang gyang nano. Is a man of silence. Kitang panahon na ito, in taong matahimik, anyapin matahimik ya, uling mapangadiya. No? Mapag-contemplate siya, mapag-meditate siya, kingapong Ginoo. Dakal-dakal, anyapin, masigla, mainge, no? Makatak. Uli na pinitang contemplative ya, king kayang panugali. Dakal-dakalin ko contemplate na, ilapin din amano na ning Ginoo. Ilaring amano na ning Ginoo. Anyapin ninyang makatalagayang kasal kang Maria at may balita king Maria mabuktot siya, no? May kailangan niya. For so many years king istorya ng Israel alang tinalakad propeta, alang tinalakad at tagapagsalita ng Diyos. Ngayon kitang panahon na ito, binang maragul ing pamagdusa at daranasan na ng Israel, pauli na ning pangayalipan na king imperyo ng Roma. At aliwa mo ita, ding mismong manungkulan ay Israelita, ding mismong manungkulan king Israel, bala mo mawari, pisalide ing Israel, karing mamahala king imperyo na ning Roma. Anyapin binang masakit ing daranasan da kitang panahon na ita ding Israelita. Kanya isipan da pinang maluluting panahon banbibait siya itang makapalaman king banala kasulatan king libro da ring propeta at king batas na yapin ning Yahweh o yung yapin ning Mesaya mibait ay anak na ning Diyos, no? Maging tagapagligtas ning Israel. Datang ya anting meto ngayari ban panimunane ing Israel. Balo da ing daratang maging tunay ang ari, just like any other kings, no? Waling alala pang dakalakabalwan king misteryong dadala ng Jesus. Anyapin, agpangking istorya, ding babay kitang panahon na ita, mamakyasawala. Asahan da na metong karela, ibayit ni ining tagapagligtas, ing anak na ning Diyos, ing Kristo, ing Mesiya. So, o yan ing milyari. So, ilangan asahan din. Nyapin, anyang may balita, king Maria, mabuktot siya. Ene pakasabi ng anghel, no? May ligaligya, Yose, dapat pag-isipan na ano pa man ni Maria. Tambi na nga isip, ating milyaring something mysterious. At wuling something mysterious, naburing pakyalaman king kaburyanan ng Diyos. Bisang maging sumbagal king kaburyanan ng Diyos. Anya, pignasaneng idiborsyong makalihim. Kasi, nung inagawan naman nini, bibalita king Maria mabuktot siya, aliwa naman ni Jose, ing kaparusan kamatayan, kapamilatanan ng basibas bato. Nya, magadwaya, maguguloy ay isip actually Jose nung nanong gawa na. Bisang makialam king kaburyanan ng Diyos, something mysterious ing milyari kining babae ngayon, kining maging asawa na. Nganyapin, may guluyan na balo ng gawa, inisip na nga ng ikaw kawanyanan niya mong lihim. Kawanyanan niya mong lihim. Ating Diyos yung may kalutasan king problema. Kapamilataning meto nga paninap, no? Ing anghel, pintala na Jose, at sinabi napin kayo, ing
eka nga na mikako nung pakikasalan may Maria. Uling yung buktot na kingupaya ng Banal na Espiritu. Ibait ning meto ngayon na kalalaki at ausan meng Jesus. Uling niya yung magligtas king kayang balen, karing kayang kasalanan. Nya, kagadagad, Yose, may mintuya. Alang dakalakutang. O yan yung metong ng katangi yan, Jose. Itang kayang kapamintuan. Ganap a kapamintuan at kapanaligan king Diyos. Eman mo mengot, ang nyapin nung tukyan tayong istoryana, inyang mibait siya Jesus, no? Balita ng Herodes, pignasan ng papate ining anak. Pasibayo king meto nga panina, pintalanin ng angel at nga na kaya, Jose, itakas mo la, reng mindo. Uling, lisan kitang panahon na ito, nung nanong malyari, alayang pitakutan ni Jose, menalik yang ganap king Diyos. At inyang masalesen na mete ni Herodes, no? Magbalik lang king Bethlehem. Dapat nanong milyari, may takutan niya, uling Archelaus, yan naman yung maging menalilik ang Herodes. Pota nga na, ining tao ngayon may muliya kang tatana. Niya tinakas na niya naman, dela ni Nazareth. At king lugal kayang penibatan ng Jose. At banana madinan katuparan, ingulahan ng propeta, mayawis siyang inganak, amibait, mayawis siyang Nazarene. Mayawis siyang Nazarene. No? So, yan yung istorya. At kay ba't inyang 12 years old si Jesus, no? Mintalaking templo, ban makipamiesta, magdawon, at mo ang karelang tradisyon, biglayang may wala, ining anak. No? Biglayang may wala, may guluya, isip, Maria, po, Jose, lalong-lalo na Jose, uling at inyang responsibilidad, kaya nga na kayo penintunde, no? For 3 days, no? At inyang ikide, o itapin, no? Ba't nga na paintunan nyo ko, iwari balo nga ng tsuko dapat, king pibale-bale ng igpako. Iraintin dyan din ng miyasawa, no? Minulila nga na, at Jesus maging mapamintuya karing kayang pengari. At meragulya, sinulong king edad at king kabiasnan. Sinulong niya king kabiasnan. Bakit? At sinulong niya king kabiasnan, wari anak nining Diyos. So dakal-dakal, no? Tunggal ditak, no? Bubuklat na kang Jesus, sing istoryana, balumuanak nga na siguro may sanayaldo, ing tutunan niya, raka anak king daya. Basta't pengagli na kang imamo, wag pangkitang istorya ng ning anghel, alinapit ka na ako, no? King upaya ning Banal na Espiritu. Siguro niyang medyo mo makitad agyo na ng panalakaran ni Jesus, ining bagay-bagay nga iti. Kanya pininyang panahuna para mag-mission niya Jesus, at least sa tineng idea nung nano. Pero nabalo pang ganap Jesus, nung nano yung maging kawubulyana, king pamanupad na, king kaburyanan ng pana, king misyon na dapat ng gampanan, napabinang akilala, tunggal ditak ng akikilala, ang ganyang lubusan ng akilala, king mga intulid diyang magdusa, mga intulid diyang mate, alang-alang king kaligtasan daring sabla. At iti, ulining kapagsadyan, aging pananang Jose, king anak na. Ginising na king anak na, ing kayang penibatan. Ginising na king anak na, ing lugod na ning Diyos. Ginising na king anak na, ing pakena at plano ning Diyos, tungkol king kayang pamagligtas, king pamanatbos, king mabilog, aketawan. So, o yan ning dimpanana, ning meto nga pengari, ning meto nga pengaring lalaking partikular, no? Anyapin, nung Jesus, meging tatang anong Jose, meging tatang ning Jesus, no? Ing meging tatang na ning katawa ning historical Christ, Kristong mibait, nung Jose, yang meging tatang na ning Kristong mibait, king Bethlehem, yamo naman ing tatang na ning Kristong ning katawang mistiko ng Kristo, yapining Santa Iglesia. Tandaanan yung Santa Iglesia, yapining
katawan ng mistikong Kristo, no? Yapining king kasulatan ng San Pablo, peka masala ng at kaniting bagay, no? King Kristo, yapin niya, Santa Iglesia, yapining katawan ng mistikong Kristo. Yapining Santa Iglesia, yapining Santa Iglesia, yung kapulungan na rin sa talasal pantaya, yung peka mayawos, peka katawan ng Kristo. Anya naman, Jose, mayawos siya mo namang sabienta mo, yapin niya yung patron, yapin niya yung pekatatang ning bayong lelangan. Nung Maria, yung bayong Indo, ning bayong lelangan, Jose, yung bayong tata, ning bayong lelangan. Ning bayong lelangan. Maliban, King Diyos mismo siyempre, no? King Diyos mismo. So, Jose, yapin niya mayawos siyang, yung patron na ning Santa Iglesia, yung patronan ng Ausandang Universal Church is the patron of the Universal Church. Uling niya, igmeging tatang na ng katawang mistiko ng Kristo. Uling niya, igmeging tatang na ng katawan amibayit na yapi ni Kristo. So, o yan yung kikatang dahilan. At kining ebanghelyong may basa ngayon kining papasig na kikatama ninggino, no? Agkata nakatamungan, migo na miya masamas. Particularly, ding sablang tatang ngining panawon na iti. Hamo na nakatamo ning istorya na ngayon ning pangatatang ng Jose. Pangatatang ng Jose kang Kristo. Agkata na ding sablang tatang. Banmigunan mo naman. Ban panalakaranda yung karilang responsibilidad. Uling iti, metong yang makapanawon na hamon. Ngayon yung panawon na iti, deng tatang, pati na rin ima. At bala mo, mayalalang, mayayala itang karelang sense of responsibility. Karelang anak. Balada rin alibang pengari. Patsesyon ustentuan do rin karelang anak, king bagay material, yapi na itang karelang responsibilidad. Yapi na itang karelang responsibilidad. Dakal, anya po tang mangumpisal na rin ng aliwang pengari, no? Po tang bedridden nala, no? Sasabihin ko, pingke kayo, problema do din karelang anak. Ilang susumbong da rin karelang anak. Kesyo din anak da, edo kaluguran ding pengari. And sometimes, misip kang makatadwa, ding kayang karelang pengari, liguran dala rin karelang anak. Balyari sigurong penusigan dala, kinda kala material bagay, pamangailangan da. Pero ding anak, aliwa mo itang kailangan da. Yung kailangan da, itang masabal, itang lingap, itang pamanuro, kay gusto. Anyapin, ngayon panahon na iti, makalungkot. No? Sabi ko, pinke kayo, kitang misan, nung dinalan na rin in-interview kong kakasal, pasalamat kang maragula, pasalamat. Nung deta nga pulo, biyasa lang mga di, at baluda, in karelang tungkulan bilang Kristiyano. Lalong-lalo na baluda la rin nga pulong utos. Ito man balo rin kautusan, yung gino. Ito man balo na, malwa lang miyabe, sometimes malwa lang miyabe, no? Eraman balong kasalanan ng kanilang pamiyabe nga lang kasal. Eraman balong kasalanan era pamanyin babalang Domingo. Alalang sense of righteousness tungkol king Diyos. Eraman balo yung apong gino. Nanong ba rin ang sabihan nita? Ding pengari, erotiro ring anak da. Imagine, 25 years old, patas. Lalong dening kakasal, at least dening kakasal na, more or less. Herabalo rin kautusan. Pasalamat ko, hindi nga pulo. Uling may nasa, 5 alamo eh. In-exaggerate ko na yung apulo. 5 alamo, kasdan mo. Reng makibalo, deng makaintindi, king kasal pantayanan. Nanong ba rin ang sabihan nita? Ding pengari. Alalang masabal king pamanro, karing-karelang anak.
Kutnan niya yung sarili yo. Kutnan niya yung sarili yo. Ngeni ng oras sa iti. Ikayo kaya nga tiyungan yung ngeni keti. Gagampanan niyo yung tungkulan niyo at responsibilidad. Banagising niyo karing anak yo. Yung responsibilidad yo, harapanan ni nga pong Ginoo. Tiro yung mga de. Inagyag yung sisimba balang Domingo. Tiro yun nung naning mayap, nung naning marok. O maging busy kayo king kapanintunan. O maging busy kayo, karing sarili-sarili yung affairs. Karing sarili-sarili yung tula. Karing sarili-sarili yung kuswelo. Karing sarili-sarili yung pangarap. May ngarap kayong dakal. Ay apikyabe rin anak kayo. Ay apikyabe nga pong Ginoo. Karing kekong pangarap. Anyapin. Ilabiyasang lulugod, di nga anak kayo. At alima mo ito. Panupaya yurugo. Ingamano ko. Karing mapilan, karing anak yo. Meging salot na laning lipunan. Meging drug addict lang. Meging criminals lang. Lalang masabad. Uling, tandanan nyo ini. Tandanan nyo. Bigising ko pa nung mamatok ba kayo. Bigising kayo, please. Nung mamatok ba kayo. Tandanan nyo ini. Ketiking niya to, at wala ring puwersa. Mayap ang pong marok. Ing Diyos, yung pundasyon ng mayap. Anyapin patse, meragulya yung anak yo. Alara, it's the opposite. Dumumbagi. Dumumbagi. Nyapin metong yung maragula hamon, hiningaldo nga iti, yung fiesta ng San Jose. At pati na ikayong inda. Baliyo, agpangking istorya ng biyeta mo, itamong modern people, modern citizen, balayo, bigsimula la ring merakala, anak at alipandas, juvenile, diyan sa tamang juvenile children, bigsimula, balayo kapilan, inyang ding babay, making liberated la. Liberated in the sense na, ngini makapanintunan la, eliwana ilaring maneseng king bale, luluwala, ban manintunan, uling menintunan la, may kapagkuswelo la, may kipagsosyalan la, anya no bisang may kaya nakdakal. Anya pindeng, anak ng aliwa, uling unwanted children la, uling edo seryang pepalto, kitiking yato, ating anak la parugo ring anak, uling unwanted la, aliwano psychology, tabi nung masya sa buntok, tabi nung masakit ituro, kasi unwanted la, uling penamdaman da, ding anak ka rin, ing panga unwanted da, uling enobisang mikayanak, uling no mikayanak lang dakal, eno makapagipagsosyalan, eno eda na I enjoy yung kapanintunan, eno makasiling keng buridang saluan, sino brata mo pangarap keng pibandyan belakwan la ing relasyon karing anak. Belakwan ing relasyon karing anak. Ing pamiyubog karing anak yang melakwan anyapin merakala ding anak katalipandas ding anak juvenile. Ding anak anak lapa masyas no buntok uling magrebeldi na la. Anak lapa magrebeldi na la, uling penamdaman da, unwanted la, ero serya, king pangabay da, kitiking masala. It is a choice, of course. Bisa kong bibande, bisa kong magkuswelo, bis bre yung kamtan, detang kaya kong ambisyon king biye, okay mo. Pero sigurado, may sakripisyo na rin anak yun. May sakripisyo yung pamilya yun. Nyada ka lang broken families. From that time on, meron ka lang rin broken families. Meron ka lang rin broken families. Inyang maging liberated na lading babae. I'm not against women's slave. I'm not against that. Pero dapat ating what do you call this? Ating limitasyon. Ating description, ating definition ng women's liberation. I'm not against it. Pero dapat ating responsibilidad. There must be a sense of responsibility
kitang being liberated. Nung yung pamilya, may sasakripisyo, then I question that. Uling mas maulagaya yung pamilya kaysa king ambisyon o personal ambisyon ng ninuman. It is the family that is very important because it is life that we protect. It is life and dignity that we protect. Yan dapat protektahan. Life and dignity. Being liberated, nung irresponsible sense of liberation, I do not buy that. Liberation with responsibility. It is a right, yes. It is a right, but every right must have a sense of responsibility. Anong ali, may abuse itang right sa ita. At makasira. At may kasira, iya piniling to, kaya katamo, may kasira. May ragdag la rin broken families, may ragdag la rin ding anak ka may nga wala, may nga lili, detang anak lapa. Magrebeldi na la, karing karelang pengari. Because they felt that they were born unwanted. So inime ito nga maragul pagkakataon, banmigunam tamo, nano talagay paketamo king biye. Nano talagay parasan tamo king biye. Parasan tayo pa, ing miras banwa, pangarapan niya pa, o pangarap tana mo, bisap lalaki tiking yato. Just be honest to yourselves. Kitang ke, nino kaya kayo ing bisang miras banwa? O talang magtas. Manabo ko nga sa aking impyerno, uling ko bisang magtas. Yun ang bisang miras banwa. Ala! Ay kayong bala. Iwapan na lakaran ang kaburen yung miras banwa. Kayong bala. Iwapan na lakaran, harap-harapan. Pikarine yung kaya katamong kasalpantayanan. Pikarine yung kaya kong kapagnasan miras banwa. Then there's something else. That is actually a question today. Nung iyo apan na lakaran, nung iyo apag maraguling kayo, bisa kong miras banwa, kut na niya sarili yung, there's something wrong. May lumod na kayo, king yatong iti. Masyado na kong may lumod, king yatong iti. Nya, wag yung, hanggang tangwanan nyo mo, hanggang magpasyag kayo mong tanda, kayo bisa kayong miras banwa, kailangan kayo, oy, kut na niya yung sarili yung, yalulokwa ng sarili yung, kut na niyang miyamasama sing sarili yo. Nano talaga yung bureyo, king biyayo. Pag nasan yung miras king kayarian ng Diyos. Pag nasan niya pangakayabing Ginoo. Or everything is hypocrisy. Kisimbata mo for what? Para nano? Ning pamanying bata mo. Nung alatang kapagnasan, kaya betayang Ginoo king kayariana. Nung pikakarineta mo, pikakarineng tangwanan, yung kapag nasantamong, kaya betayang Ginoo. Misip kayo. There's something wrong. Misip kayo. Pinini nga manuan ko. Tanay makayang kakilala nga pong Ginoo. Yung kaya katamong kapanyamban po kasanayan tana mo. Alay kayong puso tamo. Sumisip tamo. Bigunam tamo. Niya masamas. Niya din po tayo, tamo agagawain kaya katang tungkulan at responsibilidad. Kabutana mo, makituki-tuki kaya nga abo gusting panahon. Sisimbala rin sabla, simbata mo. Tutuki-tuki tana mo kaya nga gusting panahon. Alata mo talagang panlalakaran. King biyeta mo bilang meto nga talasal pantaya. Sa misip tamo, kaya piningad ba na kaya katamo? Nining ka fiesta ng San Jose. Manahimik tamo, para maging indifferent. Manahimik tamo, para sumuri, para migunam, para mangutang. Kung nan tayong puso tamo, kung nan tayong sarili tamo, nano talaga yung burita mo? Totoo tayong pagdasan ng Ginoo?
Totoo. Pakibat ng tamo itagi sarili tamo. At na naman yung pakibat tamo, pag-aralan tayo ng pakibat tamo. Pota, masasayang yung panahon. Pandemic pa mo. Pandemic pa mo. Sumigunam tamo. Paminsan-minsan, manahimik tamo. Yose, mapanahimik ya. Ay nyapin naman, galaping kapamintuana. Uling manahimik yang migugunam tungkol king relasyon na king Diyos. Migugunam yang migugunam. Susuryan na la. Pag-aralan na la rin banala kasulatan. Di nga manong likwanan ng Ginoo kay katam. Pag-aralan na la. Pag-aralan na la. Anya naman yung meging bunga na, meging makatuliran niya, meging mapamintuya. King kaburyanan ng Diyos. E binang masakit kaya, uling misanene, king kararaptanan ang maka Diyos. Misanene, king kararaptanan ang maka Diyos. So sumurita mo, kut nang tayo may masama, sige katang sarili. Nano talaga yung berita mo? Nano talaga yung panalakaranta mo? King Bie. Amen. Bendisyonan na kayo ng mayupayang Ginoong Diyos. Kita mo nga po, sa salpantaya ko, king meto nga Diyos, ipanglubos mayupaya, may ngawa king banwa, ampon iyato, King sablang mayayakit, at mayayakit, at king neto nga Ginoo, Yeso Kristo, anak ng bugtong ng Diyos, may bayitingig pa, bayo pa king sablang panahon. Diyos iba't king Diyos, sala iba't king sala. Diyos sa totoo, iba't king Diyos sa totoo. May bait ay may gawa, kaya gum king panga Diyos nangigpa. Aking kapamilatana may gawaing sabla. King uli tamang tao at paulining pangakabos tamo. Tinipay iba't banwa. At may katawan niyang tao, lalangning banalay espiritu, King Birhen Maria at milyariyang tao. May pakoy aking krus, pawalita mo naman, lalam ng upayang Poncio Pilato, linasaya, meteya, at mikutkut. At sinubiyang mebi, king katungaldo, agpangking ularing kasulatan. At minakitya banwa, makalukluk, wananing igpa. Pasibayang datang mitmong ligaya, ban mo kong karing mabie, ampon me nga mate. At din kayang kayarian na lang kapupusan. Sa salpantaya ko, king banalay espiritu, Ginoo at babiye-biye, amin iba't king igpa, ampon king anak. Akambening igpa, ampon ing anak, miyagnan mi sa samban, ampon mi paligayan. Minasbukya, king kapamilatan ding profeta. Sa salpantaya ko, king meto nga kapulungan, banal, katolika, at apostolika. Papasyag ko, king ating meto nga binyag, king pangapatawad na rin kasalanan. At panayan ko ang pangasublirang mering mete at ang biedatang ngayalang angga. Amen. Manalangin tamo, kinubos mayupaya at talang hanggang igpa, ban kapamilatan ng saup ng San Jose, akayang Para King Santa Iglesia, ban kapamilatan ding panalangin ng San Jose, akeyang patron at talapagluwalo, dingkeyang pamuntok, manatili lang tapat at alaingat ning mistikong katawa ng Kristo. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, mamaus keko. Para karing pamuntok ding bansa,
maging uliran dasanang pamuntok ning banal a pamilya ning Nazaret. Agad dasanang gagampanan ing adwa ning siwala, ring memalen, antimo nung makananong isan Jose, agad nang tutuparan ing kaburihan ning Diyos. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, mamauski keko. Paraking talapagobro at magobro, maging mayap at tapat lasanang talasuyo ning Diyos at ning karelang balen. Apagkatiwalan, adake ning panyulong king agrikultura at industriya ning kekatang bansa. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, mamauski keko. Para kekatangan, maging talatayid taya sana at uliran San Jose, sukad ning bietamu, batang apangain tuliran mate, Antimoyo, karing takdera di Jesus, ilang Maria, at akam tantamo ing bie alanganggo. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, mamauski keko. Ipay pagkalup mo sana ing kekeng kayadwanan, alang-alang kang San Jose, kekang tapat at alasuyo, kabang pagmasusyan miyaw, iting maligaya ng kapiestan. Iriadwan mi king lagyo ng Kristo. Parigan ng Diyos, meron si kluban, walang kikikang kaya, pandi kami ngala kaya ang pangmike, kalakay ba't karing ubas sa pipagalaningin tao, para kaya kami maging inumaning biye. Mipuri ang Diyos kapilanman. Manalangin kayo kapatid, mankanakot kayo kayong taon, maging katanggap-tanggap ya, arapaning Diyos, ipang mayupayang tuto. Tanggapan sa ning Ginoo iting dawon karinggamat mo, king ikapuri at kaligay ning kayang lagyu, king kikataming kasaplala at ning mabilog ng banal, akapulungan. Ipaming bigla lang, kambining alang makapasubaling lugod, San Jose, hiningat ni, ing kakanganak, abibait king Birhen Maria. Asiwan ta ka naman sana,
king kekang altar, kampining dalise puso. Itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Hindi naman natili ake kayo. At keka antimorin, Itas yung laring puso yo. makatasno king Ginoo. Pasalamatan tayong ginawa Diyos tamo. Itin karapat dapat at matulid. Tunay bing karapat dapat at matulad ng pasalamatan dakang parati at naman ka rin. O ipa, Diyos king alanganggat, lubos mayupaya. Ngayon parangalan miya, San Jose. Birian mo, miyabeya, king Nuana Virgen Maria. Jose, ay asahan mo, king katapatan, banating igpang lumingaw, king balayan, makayagum, king kekanganak, king kayupayan, ning banalay espiritu, bait ning Birhen Maria, king pakamalan mong anak, at para karela, meging malingap ya, kapamilataning pamanualo na. Ulinita kambering sa blangkoring anghel karin banwa, darilat may kekan ligaya, dahil makebe alang tuk ng babi kapurian keka at ngaming ang kakanta. Inyangin yung gaganakan mi o mapamakadunang igpa, yung kamatan at pangasumni ng may biye. Darawan mi yake kay ting tinapin ng biye at yung kalis ng kaligtasan. Layon may pasalamatan keka, yung pepalyarian mo kaming matampang talakad, arapan mo at sumuyo keka. Yung kami kansanang mi sulusulok yung katawan at daya ng Kristo, tipunan kami nganting metong ng banalay espiritu. Ganakan mi, o igpaing banala kapulungan mo, makalaghanap, kay mabilog ayato. Ban may ganap iya sa akin lugod, kambiyan ng Francisco kay kaming Papa, Florentino kay kaming aral sa Bispo, Laudamira kay kaming kasaw papari, ting sablang Bispo pari at Diakono, at sablang susuyo kay bandala kapulungan mo. Gana kamula naman yung kapatid ming minuna ng pepaynaw, aging pikmang kapanayan, ipangan sabling mebye. Italamal at sablang mayang mo na be, kayong pakalulong mo, kitang masalang harapan mo. Pakaluluan mo kengan. Gawan makengan karapat dapat makamit king biye alanganga ban kambening mana Virgen Maria Indonesian Dios kambenang San Jose ing esposo na kamberin mana apostol San Agustin na kay kaming patulunan at kamberin sablang banal ang bibiye kalugod-lugod kay kaking kay kabaning panawon apor yan ata palikayan da kasana king kapamilatan ng Jesucristong anak mo. King kapamilatan at kambenat kayo Diyos pang mayipayang tuto, kagam ng banalay espiritu, kay sablang tangalan at ligaya, manggaman king alanganga. Amen. Gini manalangin tayo ng kapanaligan at lugod, king igpa, karing amanong tiro na kay katama ng Ginoo.
Ikabos mo kami ganagin sa blang marok, malugod mong pakalubing kapayapan king panahon mi. Baling ka sa paning pakalulo mo, mitimawa kaming parati king pamandali paning kasalanan, at may kabis kami ngalang kasasakulan king sablang kaligaligan. Kabang pananat pagsadyan may panyatanamit mong ligaya, Yesu Kristong kay kaming talapangabos. Uling kay kayong kayarian, ating kayupayan, ating ligayo, manggaman kingalanangga. Pag namin Yesu Kristo, sinabi ka rin kay kang apostol, kapayapan dalakman ko kay kayo, kapayapan ko babiya ko kay kayo, yaman sana babalik na kay kaming kasalanan. Nung yung pansin namin, kasalpantayanan, yung panalakapulungan mo, at pamayapan at pisan metongan mayagpang king kaburian mo, ikang mabibiya at magari, manggaman kingalanangga. Amen. Payapanin kinamatabi sa kapilan man kay kayo. At keka ang timorin. Yan pang tayong waganing kapayapan, king metong at metong. Ni Kristo yung kodero ng Diyos, yung milalakay yung kasalanan ng yatun, malaring mayawos king apunan ng kordero. Kinay ko dapat pabalaos keko, dapat kayong mga man, kumayap na ako. Katawan ng Kristo. Amen. Panalangin para king pamananggap king espiritual at pamakinabang. O Jesus ko sa salpantayanan ko, king atsuka king kabandal-banalan na sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bagi, at pagnasan ko yung tanggapan da ka. Dapat paulin na ningiling pinandit, era kaya tanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kining puso ko. Kakaulan da ka balang mamawari, atsuka kini, at pagkasanbed ng keng lubos sa ning sarili ko keka. Kaya masanay pa yung tulot kapilan man, imikawani ko keka. Amen.
Manalangin tamo. Kay paming malugot, king alto iti, pasignagan mo kami, king kang sakramento, kabang pagmasasyon miya, ing kapiesta ng San Jose. Ipagluhalo meng parati ining kekang iglesia, at king kekang lugod, ingatan mo ring kalam, abinya mo kaya kami. Itiyadon mi king kapamilatan ng Kristong Ginome. Amen. Pangadyan tayo po ngini, ing oratio and ferata, laban king COVID-19. O Diyos sa ikpami, lalapit kami keko, ganiting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi keko, ingkambilan, at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Ape pasakit na, at may kamate na, karing dakalataw. Ipanalangin mi, antabayanan mo laring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting sakit, at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mo laring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, bang makasuyo karing masakit, kambening belwan at masabal. Ipanalangin milaretang miyawan na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo laretang lilingap karela, pagkala mo lang alanganggang kapainawan, detang mayangon ng biye. Pagkala mo ke kami, ing grasya mo, kaniting masakit a panahon, bang magobra kami, para king ikayap ding sabla, at bang makasawop kami, karetang at tsuking pamangailangan. Ipaniga po mi keko, ing patuknangan mo na, ing pangakalat niting virus, at ing pangakabos mi, karing takot mi. Pagkala mo iti, king kapamilataning Ginumeng Jesucristong anak mo, ang mamibye ang pong mag-ari kambe mo, king kami tunganing banalay Espiritu, Diyos manggaman, king alanangga. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan ay induning Diyos. Emusana pisawiling aklis mi keko, king pamangailangan mi. Nunay bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Birhen. Santo Cristo del Perdon, Pakaluluan mo kami. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. Santa Monica at San Agustin. Panalangin mo kami. Yung ginamanatili kaya kayo. At keka antimorin. Bendisyonan na kayo ng may payang Ginoong Diyos, singig pa, anak at banalay Espiritu. Amen. Umay kayo king kapayapan, maging uliran tayo sana San Jose, king katapatan at kapamintuan, king kaburyana ng Diyos. Salamat king Diyos. Lingap mo, ani ba naming biyemi, king